Human Rights Help Association Nagaland para late Doctor Momita Debnath nimite candlelight vigil rakhishe. Nagaland BJP para Sadasyata Abhiyan membership drive 2024 opor State Workshop Lions Club te loishe. Nagaland Mega Model Hunt winners national level te state te represent kuribo koishe. Angami Youth Organization aro NSCN GPRN Khango majote jai thakia jamala opor meeting loishe. Supreme Court para SC ST reservation ke loi kena ruling dia opor August 21, 2024 te nationwide strike Bharat Bandh dikhi paishe. Hello viewers, moi Abitoli Yeptho, apni khan sob ke NLTV Prime Time te swagat kuri ase. Aibi sawa aji la khobor khan. Human Rights Help Association Nagaland para late Doctor Momita Debnath kun RG Kar Medical College rape and murder case laga victim ase. Tai ke yad kura opor candlelight vigil te The Garden Supermarket Dimapur te Tuesday rati rakhishe. Etu vigil te bishi organization khan mili kena Hindu Seva Samiti, Linguistic Minority Forum of Nagaland aro Rotary Club para participation dikhi paishe. Participating organization laga representative aides khan para gender based violence upor spoke out kurishe aro justice laga mang kurishe. Etu upor Human Rights Help Association Nagaland aro alag participating group para maki nimite particularly education institution khan te safer environment banabole lage koi kena janaishe. Aibi candlelight vigil laga ground report details dikhai dibo. This is very bad. The act itself is a bad thing. We should always respect the woman. The dignity of woman is not given the right place, as the women are not secured in the workplace. It's not about a girl who was raped and murdered. It's not about a mother. See, the women folks plays a vital role in our life, right from our birth to everything. They support us. They need nothing but a security where they go. We want to forward them, but with this modernization, they want their own stance in every way. But now, with this act of a doctor in a famous medical college, girls are not facing themselves safe. So, moreover, the culprits are also not yet caught. That means the justice is not given yet. And such type of justice, we are delayed, and we protest that, we condemn that. The culprits should be caught immediately, and they should be given capital punishment, and it should be in a faster manner, so that people who are doing such crimes shall be frightened of doing that. We should even from now start the studying, teaching moral science, a subject which was there in our school curriculum, that was given now not in the main subjects. It has shifted to not the main subject now. So that also should come. That is the basic thing from where we learn to grow ourselves, the moral ethics. So I think we have to change ourselves, and from now we should take the stand to change ourselves. And with this, we condemn the act, and we want justice for the doctor who has lost her life. It's the thing we want to say from Human Rights Help Association Nagaland. Etu khali Karnataka laga case la nohoi. Hoile bi ami khan aji te gathering kura tu hoise koile tu ami khan West Bengal te ki hoise, etu laga first issue thaka pra ami khan tu hoile tu aji etu candle light peace protest tu aji etu kurise. Etu la homoi te kali aru ami khan ekdum etu news bia pa tu ami khan laga Naga sister ekjon ke tai laga nijor la colleagues khan pra sexually abuse kuri kena etu khobor pa la huna tu ami khan etu Government of Nagaland ke appeal kuri ase. Etu joldi etu justice tu hoile tu delay nokuri dibo lage, justice tu deny nokuri dibo lage. Aru kun kun manu hobi, dangor manu hobi, chutu manu hobi, police hobi, politician hobi, kila background pra aise koile bi, etu kun enika crime tu kuri ase ami khan laga sisters khan la opor te, ami khan la boni la opor te, Nagaland te nohoi, outside of Nagaland te kot kot hoile bi, takhan ke tu etu dhuri kena punishment, capital punishment tu ki dibo lage, etu tu dibo lage. Etu tare ami khan ketia bi compromise nokuribo. Aro ami khan human laga hisab te para ami khan jaise koile bi ekdum intolerant, barbaric act, etu khan tu hoise koile tu ami khan totally condemn kuri ase. Aro ajikala nohoi, ami khan Human Rights Help Association Nagaland tu, ami khan ite association thaka tu ami khan tu ini nam karne association thaka la nohoi. Aji mombati cholabo, ami khan aji candle jolai kena, ami khan aji khali tu protest 5 minute nimte, 10 minute nimte kuri kena thaki kena jabole la nohoi. Hoile bi ami khan, we will make sure that government lote ami khan appeal kuribo, ami khan thaki order dia la nohoi, ami khan appeal kuri ase, ami khan memorandum bi dibo, aru inya kurna ami khan laga sister itia kun under treatment te ase koina huni paise. To etu nimte ami khan bi etu la khobor tu, etu Karnataka te etu student union khan lote nohoise koile bi tate NGOs khan lote ami khan bi coordinate kuri kena ami khan as a human right organization, association, ami khan ki kuribo pare aru kinya kurna ami khan justice tu etu victim ke dilabo paribo, ami khan etu kosis kuribole try kuribo. Thank you. So, I have another question to ask. Is there any memorandum been prepared to submit to the state government of Nagaland and also to the government of West Bengal regarding to give fast justice to the victim, who was a lady doctor from MG Kar Medical College in Kolkata, and her name was, as we all know, Momita Debnath. So, have you prepared from the association regarding the seeking justice for her? Yes, we are in the process. Aru inya na joldi ami khan Government of West Bengal te bi ami khan etu memorandum tu submit kuribo. Aru inya na to the Government of Nagaland bi ami khan proper channel te para submit kuribo. Nagaland BJP para Sadyojata Abhiyan Membership Drive 2024 upor State Workshop Lions Club te loise. Etu workshop te Kamakhya Prasad Tasa, Member of Parliament Lok Sabha and National Secretary BJP, Guest of Honor thakise. Program te kotha kura homoi tai koise ki India ke developed Bharat nation banabole party ke mojbut banabole lagi koise. Tai aro koise ki BJP party ke join kuribole membership drive mandatory ase koi kena janaise. Abi ground report laga details dikhai dibo. Our party, Bharatiya Janata Party, have started membership drive 2024, and today we are having a workshop at Dimapur regarding how to do the membership and how to reach people for membership. We are holding this workshop, and five cabinet ministers are present. MP madam is also present, and presided by Benjamin ji, who is a state president of Bharatiya Janata Party. And we are trying that by democratic process, we are following the all democratic system to establish our party all over India. And you know, BJP now becoming the largest party of the world. And before, we have got 2,35,000 member in Nagaland, and we are trying to increase this membership in Nagaland. We'll start our membership formally from 1st September. First membership will be given to our Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi ji, by JP Nadda ji. After that, formally we will give membership to all of our members by giving miss call that we have given a number that will activate from what is called 1st September. And we are trying to increase this membership as before we have done. And you know, BJP believes in a democratic system. By democratic way, we are establishing our party and we have increased our member. So we request all these BJP members to reach people, home to home campaign, so that we can increase our members. So, sir, for this membership, are there any age limits or anyone, any household, any person can apply for this? Anyone who is interested, who wants BJP to be a good party and largest party, who well wishers, everyone can apply for this membership. And you know, BJP is the largest party having what you call large number of members in India. Alright. So, officially and formally, it will be launched on 1st September. Yes. All over Nagaland. Not all over, all over India we will launching, and abroad also we are launching our membership. That will give a this workshop will, what you call, give a new dimension for our workers. Sir, you also mentioned about, like, One helpline number is there when membership will start, and when there is, we will open this after 1st September, this helpline number. Helpline number, then we'll give formally after 1st September. Sir, so let's, like, for example, if a person who doesn't have, you know, smartphones and all, how do they? They will fill up a form. Okay. Hard copy, we will provide hard copy to that people who have got no. Nagaland Mega Model Hunt laga winners khan National Level Pageant Miss Queen Universe India juntu August 25 te lobole ase, tate state ke represent kuribole ase koise. Aro Miss Queen Universe India laga winner para international level te Miss Face of International te India ke represent kuribo, juntu Miss Queen Universe India laga organization para fully sponsored kuribo koise. Ivy ground report laga details dikhai dibo. Acha to sir, NLTV ke time dia karne bishi khushi pai ase. And then first of all, congratulations. Apni khan enaka beauty pageant jiti kena national level te represent kuri thaka karne ami khan state. To, to start with our conversation, apni laga first introduction dibo. Thank you, Nagaland TV. My name is Samuel Laichipom. I'm the founder and the president of Nagaland Mega Entertainment. Nagaland Mega Entertainment was formed in the year of 2019 with an aim and objective to promote the upcoming generations in the field of fashions. And we are looking forward to go till one success in one's life with their visions and goals. And we are trying to promote, and we have come up this organization called Nagaland Mega Entertainment with these visions and plans. Acha to sir, ami khan hunise ki apni khan la etu beauty pageants khan to ekta beauty pageant jiti kena, etia to ami khan laga state to national level te represent kuri ase koise. To tahan etu beauty pageant to kuntu ki la beauty pageant jitise aru etu kot te jai kena represent kuri ase, etu bi olop ami khan la viewers khan ke janai dibo. Okay, Nagaland Mega Entertainment, like every year we used to host Nagaland Miss Mega Model Hunt. At first, like, we were hosting Nagaland Mister and Miss also, both. But we don't want to give false promises because we are not getting a good platform. Bhal platform napai chokra khan karne. To enya hui ja to mohan false promise nidibo koina. Ki karne, when we see into the industry, we see maiki khan bishi shine kuri ase, enya modeling phale. Itu karne Nagaland Miss Mega Model Hunt Season 3, itu this year on June 15 at R Simba Hall te, tate grand finale thaki kina, tahan jiti kina icha Miss Queen Universe India koina Lucknow te. The grand finale is on August 25. So we are leaving for Miss Queen Universe India. Acha, to sir, aru ekta janibo to mon ja to, ajikali ami khan sai kena jaise koile to beauty pageants khan to bishi bishi ase, aru alag alag type beauty pageants khan bi ase. Hoile bi, what makes your organization unique from others? Thank you. Etu, see, mohan ekdom unique ase, inika bi nohoi de. There are so many beauty pageants. Aru when we look back into this generation, the beauty pageant bishi hui jabo para, people are also very much confused at this stage right now. Kuntu national ase, kuntu district ase, kuntu state ase, itu bi manu bishi confusion khai kena, tahan participate kuribole mon jaile bi, tahan kunba beauty pageant te jaina experience kuri kena, tahan negative pai jai naki? To tate para tahan disappointment hoi kena sob eki hobo naki, inika bhabna kore de. Hoile bi Nagaland Mega Entertainment to koi thaka nishina, we take it everyone as a family. Kun bi yate sir nai, kun bi teacher nai, nor a master. So we work together as a family and we are trying to polish together. And to be honest, in our show, we don't take the renowned peoples or this and that, because when we look back, sai thakile chance pa, opportunity pa manu khan toh sob show te opportunity pai. Napa khan toh ekdom napai kena enika bi bishi ase. So from 2008 pra loi kena moi 2018 tok moi bi etu career te thaki kena, moi etu study kuri kena enika aha piche te, we thought of doing it something different from others. Koi kena, we are not only a beauty pageant organizers. Hoile bi moikhan toh our vision plan koi thaka nishina toh moikhan toh goodwill mission. Ki karne khali organize kuribo, pocket te jabo, example inika bi nohoi na. So what we sow, so shall we reap koi nishina, moikhan kicha bhal kam kuri dibo. Show organize kura piche te ekta Thanksgiving program jaina orphanage nodi alag alag khan te ki ki te goodwill mission na. That is our plan, aru this is how we work as a family, and this is something that I really want to share also. Acha, sir, lastly, ajikali ami sai na jaise. NSCN Reformation laga self style Captain Kahovichi Shi para Dibrugarh laga ekta resident aro Dibrugarh Naga Youth Organization laga president ke threaten charge kura upor Dibrugarh police para arrest kurishe koi kena khobor paishe. Etu upor NLTV para ground report lua homoi jani paishe ki self style captain para threaten kura ekla nohoi kena tai khan murder bi kuri dibo koi kishe. Dibrugarh Village Council, Dibrugarh Naga Youth Organization aro Dibrugarh Women's Organization para mili kena etu crime upor condemn kurishe. Aibi ground report laga details dikhai dibo. Viewers khan, aji ama khan yate Dibrugarh village te ahina ase, under Chumu district te. Ami khan laga sources para ekta khobor paise ki ekta NSCN-R Reformation self style captain para Dibrugarh Naga Youth President ke threatening kurishe aro etu la opor te intimidation kurishe koina ekta khobor paise. Etu la khobor la opor te aibi mohan ground report sai sabo. Thank you, media fraternity. Aji yate eneka apni khan idea karne Dibrugarh Naga Youth Organization la phale para sob ke bi behalf te khushi janai dia ase. Ami D Molongba Ao, President of Dibrugarh Naga Youth Organization. Ami khan etu Sunday evening around 4:30 nishina te ekta case ami khan la office te ahishe. To etu Kahovi Chishi koina self style captain NSCN-R laga ase koishe. Ami khan la sources report la hisab te. To etu chokra para ekta manu laga tatong koina scooty chabi loi kena jai jaise. Pistol laga dam te. To pistol duita dhuri na rakhishe. To etu ami khan bi dikhishe. To ena la jaga te taikhan case dia para etu chokra toh aji ekla laga record nai ami khan laga office te. Tinta charta record ami khan laga office te bi tai laga cases bishi pending ase. Etu laga opor te bi tai ke action loi kena ase ami khan. To 18 te eneka hoi ja para ami khan tai ke 19 Monday te ami khan bichari ase. To ghor te bi tai ke bichara jao to ami khan noponcha ki te polai jai thakishe. To ena hoina ami khan bi ami khan la team khan tai ke vigilance kurina rukhi ase, bichari ase, hoile bi koa nishina etu chokra to ami khan la hat te nahi kena tai location bi change kuri kuri kurina polai na thakishe. Etu jaga te kali evening around 3:30 or 4 nishina te tatong koina kun laga etu scooty chabi loi jaise, etu laga chokra te phone kurina tai la phone te Dibrugarh Naga Youth la president ke nacharibo ami aro NSCN-R laga camp te ahibo lage. Tai etu rak te ami khan laga sources la hisab te NSCN-R Wangding group laga ase koishe. To etu self style captain ase koishe. Hoile bi tai la record to etu aji ekla laga cases ena nai. Tai la record to ami khan laga Dibrugarh Naga Youth Organization laga office te tinta charta case tai laga to loi kena ahi kena ase. To etu la opor te ami khan eneka incident to Dibrugarh te nohobo lage, kuti hoile bi aro koa nishina eneka manu to ami khan ki laga jaga te koa nishina law laga under te ki ase etu para tai ke to bandibo lage koina etu office la through para janai di ase. Yes, right after tai etu phone te Dibrugarh Naga Youth President ke nacharibo, tai ke camp te ahibo lage ena koa pichete ami khan etu to ami khan la nearest police station Dibrugarh PS te jai kena ami khan FIR lodge kurishe. To ena hoina lodge kura laga humai te ami khan laga IO, OC para loi kena aro IO tai la team khan ekdom swift action loi kena tai etu kali rati pai jaise koina etia tak khobor ahi kena ase. Kahovi Chishi koa to dhuri loise, etia tai ke bok kurina tai thana te rakhi kena ase. Yes, tai etu age din tu kut thakise najane, hoile bi ami khan laga office te case aha pichete ami khan tai laga residence khan kut te ase, ki kut thake koina moikhan inquiry kuri thaka to tai to J Khel te ami khan Dibrugarh te rent te buhi ase koina moikhan etu janise. Manu ke dao para loi na kheta la bi tai la cases bi ase. Etu la opor te ami khan la office te bi case ahi na ase. Plus tai kuntu jaga te jabo, etu jaga te jhamala kuri thake. Ami khan office te bi koa nishina H Khel colony manu para jani thakibo. Dibrugarh under te ase H Khel to. To etu jaga te bi tai aha din te to jhamala ekta to olai na jai, nohole to manu ekta ke to jokhom khilai na jai. To etu laga cases te bi register kurina aro tai laga pistol to loi kena Dibrugarh nishina jaga te hoile bi, koti hoile bi society te ena openly ena berabo la to, etu to ami khan public khan karne to eta to bhui ekta kuri, tai ekta humai ekta banai di ase to. Pistol ekta ena dhuri na tai enaka khola khuli na berabo to etu to ekdom ami khan public pa to etu to namane de koina etu janai di ase. Acha, sir, moi ekta hudibo mon ja to hoile to, beside police pra action loa piche te, Diphupar Naga Youth Organization aro Village Council pra bi apni khan ki action lobole bhabna ase? Yes, aji etu ami khan Diphupar Village Council ase, ami khan laga koa nishina head ase, aro ami khan DNWO aro student ase, DNSU ase, ami khan youth khan etia aji meeting bobole ase. To etu laga issue te lobole ase, ami khan bi etu hoi, police khan pra ki bhal tai ke action lobole ase, lobo hoile bi ami khan bi as a Diphupar Naga Youth Organization ke enaka ekta president ekta ke challenge kura lagla, nohoile ekta office ke challenge kura ase to. To etu to ami khan condemn kuri ase, meeting ekta boha piche te ami khan etu ki kurile hobo, etu apni khan ke janai dibo. Angami Youth Organization aro NSCN GPRN K Khango pra duita parties majo jai thakia jamla opor kotha bachibole August 20, 2024 Kohima te meeting rakhishe. Ceasefire Monitoring Board pra meeting facilitate kurishe aro meeting rakha te pasta points pra resolved kurishe. Etu pasta points tu etu khan ase. NSCN GPRN Khango pra KKB proprietor ke capital punishment impose kuri kena thakia withdraw kuri dishe. Angami contractors khan ke Nagaland district bitor tai khan laga activities cease kuribo aro manpower ke demobilize kuri dibo koi kena directives di kena thakia ke retract kuribi koi kena agree kurishe. Aro Max Naga koi kena thakia laga identity janta ke janai dibo aro appropriate disciplinary action etu opor 15 days age te initiate kuribo koishe. Etu logot AYO para NSCN GPRN Khango laga group te Angami workers khan ke non cooperation aro recalling di kena thakia ke withdraw kurishe. Meeting te NSCN GPRN Khango para unfortunate issue opor regret express kurishe aro Angami Youth Organization para Angami Public Organization laga 1993 resolution One Government One Tax ke reiterate kurishe. National People's Party 17 Chizami Assembly Constituency para ekta press statement te Pfutsero to Zhavemi laga biya rasta opor government ke immediate action lobi koi kena janaishe. Koishe ki Pfutsero to Chilo rasta tu Nagaland aro Manipur interstate ke ekla connect kura nohoi kena charta bosti Tuphemi, Razeba, Zolimi aro Zhavemi laga lifeline ase koishe. Aro 2021 te government para rasta nabana nimite Zazeba area laga youths para crowd funding initiate kuri kena 10 kilometer stretch rasta Pfutsero to Zhavemi rasta ke My Road My Future theme under te banaishe koishe. Press statement te tai khan itu bi koishe ki government para Zhavemi village ke vegetable village aro Tuphemi village ke ground apple village declared kuri kena ase, hoile bi tai khan laga products market te biya rasta nimite poncha nai koile farmers khan laga losses upor government para responsible hobo koishe. Itu nimite state government ke rasta banai dibi koi kena mang kurishe. Photography Club Zunheboto para World Photography Day Multi-Purpose Hall Zunheboto te loishe. Program te Engineer Kitoshe Y IAS, Superintending Engineer PHD, Government of Nagaland para special guest thakishe. Program te photography laga introduction dia homoi tai koishe ki photography ke importance dibo lage, kintu photography para bishi documentation di aro photographer khan ke mon dangor kuri kena tai khan laga best dibi koi kena encourage kurishe. Itu logot aro koishe ki photographer khan para picture lua khan hodai moi khan inspire kure thaki koishe. Program te Alotuli Kiho, Finance Secretary, Photography Club Zunheboto para chair kurishe aro Photography Club Zunheboto laga President Hokato Yepthomi para presidential address dishe. 21 sal laga ekta maiki South West Delhi laga Kishangarh village te park te ekla humai thakia kunba passerby para August 18, 2024 te around 1 AM dikhi kena police ke inform kurishe koishe. Police para chanbin kura piche jani paishe koishe ki maiki tu Nagaland laga thakishe. Etu nimite police para Naga Students Union Delhi ke khobor dishe aro tai khan etu khobor pa piche Sumi Kipimi Kahakulu Delhi ke alert kurishe koi kena jani paishe. NSUD aro SKKD laga officials mili kena police station te maiki logot interact kura piche jani paishe koishe ki tai Delhi te kam bisar bole aishe. Etu jana piche Special Police Unit for North East Region, Sumi Community Delhi, Impulse NGO Network aro Resident Commissioner of Nagaland House, New Delhi khan laga modot para rescued maiki ke August 20 para successfully Dimapur, Nagaland te anishe koishe. Impulse NGO Network Advisor Kiaka V Arkha para tai ke airport te receive kurishe aro tai ke Sakshi One Stop Center Dimapur laga care under te rakhi kena ase koi kena janaishe. Chipur village te 64 sal laga ekta mota Choklo nodi laga pani para loi jaishe koi kena suspect kuri ase koishe. Report laga hisab etu mota Putso tu Monday fujur fishing kuribole ghor para ola tu wapas aha nai koishe. Tai time te ghor naha nimite bosti manu khan para nodi te tai ke bisar bole ja homoi tai laga saman khan ekla paishe koishe. Family aro villagers khan para Koklo nodi osor thakia Pang aro Tongnokyo khan ke body paishe koile khobor kuri dibi koi kena request janaishe. Jodi kunba paishe koile etu number 8415829166 te call kuribi koi kena janaishe. Tripura te joa 48 hours para pani bishi gira thaka nimite flooding aro landslide hua te sat jun laga jan jaishe koishe. Duita manu laga missing jari ase aro 5600 upor evacuate kuri kena ase koishe. Charta nodi laga water level danger mark upor uthi kena ase aro region bitor rainfall laga record level registered kuri kena ase. Sat jun mura te pas jun South Tripura laga ase aro ekta Guwahati laga ase aro ekta Gomati district laga ase koi kena janaishe. Tripura government laga Revenue Department Secretary Brijesh Pandey para Tripura laga halat upor update dishe. আমরা তো রেশম বাগান স্কুলের আমরা সব দাঁড়িয়ে আছি এখানে, যেতে পারছি না। ন্যাশনাল হাইওয়ে একদম ব্লক, জলে আটকে আছে এরকম। তো আমরা এতদিন চাকরি করছি, কোনোদিন এরকম দেখিনি। আজকে জলের যে স্পিড, তো আটকে আছি। চেষ্টা করছিলাম একটু যেতে, একটু গিয়ে আবার ফিরে এসেছি। সামনে প্রচুর জল, আর স্কুলেও জল। হ্যাঁ, স্কুলের রুমে হাঁটু অবধি জল। তো আর যাওয়ার তো মনে হয় হবে না আমাদের, ওইটাই। देखिए, कल से सुबह 7 बजे से लेके और कल रात तक बारिश हो रही थी। इस दौरान 3-4 घंटे बहुत ज़्यादा तेज बारिश हुई है और डिस्ट्रिक्ट वेस्ट त्रिपुरा के अंदर तीनों sub division affected हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा सदर सब डिवीज़न है। इसमें जो श्रीलंका बस्ती है, प्रतापगढ़ एरिया है, चंद्रपुर एरिया है, ये ज़्यादा अफेक्टेड है। इनमें कई जगहों पे रिलीफ कैंप शुरू किए गए हैं और एसडीआरएफ की टीम की मदद से इवैक्यूएशन भी चल रहे हैं। एटलीस्ट नौ जगहों पे रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहे हैं, जिसमें बोट्स का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। और पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव के साथ साथ हमारी जो टीम है रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, वो भी टीम एक्टिव है फील्ड में। और साथ ही साथ हमारे emergency operation centres भी काम कर रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं कि शाम तक अगर पानी और बढ़ता नहीं है, तो चीज़ें कंट्रोल में आ जाएंगी। लेकिन अभी जो हावड़ा रिवर है, उसमें डेंजर मार्क के आसपास पानी बह रहा है, जो अप्रोक्सीमेटली 10.50 मीटर है। लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि शाम तक इस हालात में सुधार होगा। सर, अभी तक total nine relief camp started हैं और इन रिलीफ कैंप्स में लगभग 100 के आसपास फैमिलीज हैं। उम्मीद करते हैं कि इनमें बढ़ोतरी होगी शाम तक और rescue operations continue चल रहे हैं। इसमें कितना टीम काम कर रहे हैं रेस्क्यू में? टोटल 10 से 12 टीमें काम कर रही हैं। और नौ जगहों पे बोट्स की भी सहायता ली जा रही है। अभी हालत ठीक है, लेकिन पानी के जो उसमें है, स्तर में बढ़ोतरी हो रही है अभी भी। अभी किसी की जान माल को खतरा नहीं हुआ है और हमने लोगों से भी रिक्वेस्ट की है कि जिन घरों में पानी बढ़ सकता है और उसमें वो बाहर आ जाएं। कुछ जगहों पे जैसे श्रीलंका बस्ती, प्रतापगढ़ मैंने नाम लिया, वहां लगभग कमर तक पानी है। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि लोगों को जल्दी से जल्दी इवैक्यूएट कराएं और पानी का स्तर नीचे होते ही हम अकॉर्डिंगली उनको वापस भी भेजने की तैयारी कर रहे हैं। इतना बारिश हुआ, इस बारिश के कारण ये हमारा जो मेन रिवर है अगरतला का, हावड़ा रिवर, वो पूरा तरीके से भर गया है और ये ओवरफ्लो होके वो आसपास वाले इलाके को पूरा फ्लडेड कर दिया है। अभी इसके कारण से बहुत लोग रिफ्यूजी हो गया है। अभी उसको शेल्टर हाउस में लाया जा रहा है और side by side आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो नेशनल हाईवे है वो भी एकदम से जाने लायक नहीं है, वो भी पानी से भर गया है। तो उधर पे नो एंट्री दिया हुआ है, पुलिस और ट्रैफिक यहाँ पे है। और यहाँ पे हम जो लोग रेस्क्यू करके हम इस शेल्टर हाउस में ला रहे हैं, यहाँ पे हमने दो शेल्टर हाउस किया हुआ है। वो सदर से एक दयानंद सरस्वती स्कूल में है और एक मेरे left hand side जो तुचासंग है, यहाँ पे हमने शेल्टर हाउस किया हुआ है। तो लोगों का हम यहाँ पे ला रहे हैं, उसके खाने पीने रहने का और सारे जहाँ टेम्पररी सुयोग सुविधा किया जा सकता है, हमने सब किया है यहाँ लोगों के लिए। तो लोगों को सिर्फ हम यही बताना चाह रहे हैं कि आप लोग घर पे ना रह के हमारे जो बोट यहाँ पे पांच लगाए हुए और जो यहाँ पे हेल्प करने के लिए जो बल है, उसके साथ आप चले आइए। Mizoram Assembly para Tuesday din former member Kapur Kant Thakuri ke Gorkha community laga first and only Legislative Assembly member thakia opor rich tribute dishe. Chief Minister Lalduhoma para former member ke tai politician thakia time te great service dia opor yaad kuri kena khushi janaishe. Koishe ki tai laga bhal kam Mizoram state nimite kuri kena thakia tu hodai yaad kuri thakibo koishe. Assam te Rajya Sabha election nimite Bharatiya Janata Party para candidates laga naam announce kurishe. BJP para Pallab Lochan ke Rajya Sabha laga election nimite nominate kuri kena ase. Tai agriculture laga background para ase aro alag alag parliamentary committees te bi actively involved thakishe koishe. Etu logot Kumar Sanjay Singh, Ranjan Daimari bi BJP te join kurishe koishe. Supreme Court para SC ST reservation ke loi kena ruling dia opor August 21, 2024 te nationwide strike Bharat Bandh koi kena dikhi paishe. Etu reservation Bachao Sangharsh Samiti Rajasthan laga SC ST group support kuri ase. The Time of India laga report hisab, protester khan para Bharat Bandh homoi Ara Bihar te railway tracks khan block kurishe. Sheikhpura te bi rasta block kura dikhi paishe. Dalit aro Adivasi organization para marginalized communities laga mojbut representation aro protection laga mang kura opor Bharat Bandh organize kurishe. Koishe ki threatened feel kurishe koile peaceful protest halt kuribo tai laga democratic rights ase. Etu logot aro dikhibole paishe ki Jehanabad Bihar te bandh supporters aro police bitor jamala olaishe. Odisha te Bharat Bandh nimite rail services khan partially affect hoa dikhi paishe. Madhya Pradesh BJP Chief VD Sharma para Bharat Bandh ke support kura opor Congress hodai misha laga politics khele koishe. Baba Saheb डॉक्टर अंबेडकर जी के संविधान के तहत पूरे जो आरक्षण हम लोग के लागू हुआ है, केंद्र सरकार कटौती कर रही है। जब से भाजपा की सरकार आई है केंद्र में, दलितों पर अत्याचार बढ़ते जा रहा है, हत्या होती जा रहा है, बलात्कार होते जा रहा है। और तमाम यहाँ पर जितने भी हमारे सभी हमारे पार्टी के गठबंधन के तहत आज जो हमारे बिहार, पूरे भारत का बंद का ऐलान हुआ है। आज पूरे सभी पार्टियों के द्वारा हम लोग का आज बंद है। हमारे नेता तेजस्वी यादव जी का भी आह्वान है कि जो केंद्र में बैठी सरकार जो संविधान खत्म करना चाहती है, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के आरक्षण खत्म करना चाहती है और सभी SC ST को विभिन्न अथी में बांटने का काम कर रही है। इसी को लेकर आज हम लोग सड़क पर उतरे हैं। उसमें शुरू में जैसे ही वो लोग आए थे, हम लोगों ने उनको समझाने की कोशिश की थी, लेकिन वो शांतिपूर्ण तरीके से है, उन्होंने आंदोलन करने का अनुरोध किया था, लेकिन उनके द्वारा बैरिकेडिंग भी तोड़ दिया और पुलिस के साथ नोकझोंक हुई, फिर हम लोगों ने खदेड़ दिया। आप लोग के आपको भी चोटें आई है? सर, कोई गिरफ्तारी? शांतिपूर्ण प्रदर्शन नहीं था। गिरफ्तारी भी हुई है क्या? जब तक शांतिपूर्ण था, हम लोगों ने रोक दिया था, लेकिन उसके बाद बैरिकेडिंग तोड़ दिया और पुलिस के साथ नोकझोंक हुई, उसके बाद हम खदेड़ दिए। आपको भी चोटें आई है? गिरफ्तारी सर, ये गिरफ्तारी लोगों की भी हुई है। सर, खेल क्या रहा है यार? जिस तरह से दलित समुदाय, OBC समुदाय, आदिवासी समुदाय लगातार आंदोलित है, लगातार उनके मन में संशय है, सरकार की नीयत को लेकर संशय है, ऐसा माहौल क्यों पैदा किया जाता है कि बार बार उनके मन में एक भय का माहौल, एक संशय का माहौल, एक रोष का माहौल होता है? और रही बात भारत बंद की, तो एक लोकतांत्रिक हक है। किसी भी समूह को अगर लगता है कि उसके साथ गलत हो रहा है, तो वो Dipankar Bhattacharjee koise ki Paris Olympic te Indian khilari khan six medal jitise hoilebi tai khan six occasion te fourth place tak thakise aro jodi etu fourth place khatam kurise koile India khilari 12 medals jitibole thakise koise. Etu logot aro koise ki Indian khilari khan mentally strong hobo lagi ase koise. Badlapur te August 18 te duita minor maiki ke sexual assault kura upor Nationalist Congress Party Maharashtra MP Supriya Sule koise ki Badlapur te ghatna hoa tu bishi afsos ase koise. Aro general government data laga hisab Maharashtra te crime against women uthi ase koise. Government para complaint file kura homoi proper action lua nai aro education minister kile eku kura nai, etu laga jawab mang kurise. MP Supriya para lead kuri kena Badlapur laga hadsa upor protest kura dikhi paise. Etu logot Maharashtra laga former Home Minister bi etu hadsa upor kile FIR delay kurise aro kun laga instruction under te delay kurise koi kena question mang kurise. ये जो घटना हुई, वो बहुत चिंताजनक है और जिस तरह से law and order इस राज्य में इन क्राइसिस और मैं सरकार का अभिनंदन करती हूँ, निषेध करती हूँ। और महाराष्ट्र में crime against women बढ़ता जा रहा है। केंद्र सरकार का डेटा कहता है कि महाराष्ट्र में क्राइम बढ़ा जा रहा है। कल की बलात्कार की जो घटना हुई, वो बहुत संवेदनशील तरह से हम सबने उसको देखना चाहिए, क्योंकि एक बच्ची है हमारी, देश की बच्ची है और उसकी जिम्मेदारी हम सबकी है। लेकिन जिस तरह से सरकार ने, जब पहली बार कंप्लेन आई, कंप्लेन के बारे में शायद कुछ ठीक से एक्शन नहीं ली गई, तो इसका जवाब शिक्षा मंत्रालय ने देना होगा कि आपने कुछ क्यों नहीं किया। उसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। पुलिस स्टेशन में 12 या 18 घंटे वो पेरेंट्स घूमते रहे, उनको न्याय नहीं मिला। और उसके बाद जो स्कूल का मैनेजमेंट है, स्कूल मैनेजमेंट ने इस पे एक्शन क्यों नहीं ली? तो ये बहुत गंभीर मामला है और ये एक ही बच्ची नहीं है, बहुत सारी बच्चियां ऐसी स्कूल में हैं। मैं सरकार को और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री को विनती करती हूँ कि एक fast track court जो उन्होंने कहा है, लेकिन ऐसी एक घटना आगे फिर ना हो, इसलिए पुलिस को ज़्यादा आपने अलर्ट रखना चाहिए। बदलापुर में जो घटना घटी है कि 4 साल की बेटी के ऊपर जिस प्रकार से अत्याचार हुआ है, उसका आक्रोश लोगों में है। और आक्रोश रहने का कारण भी यह है कि ये घंटे 13 घंटे तक पुलिस स्टेशन में घर वाले मामला दर्ज करने के लिए गए, लेकिन एफआईआर वहां पे दर्ज नहीं किया गया। 13 घंटे एफआईआर दर्ज नहीं किया गया, इतना सेंसिटिव मामला होने के बावजूद। और करके लोगों में आक्रोश है। इसकी वजह भी ऐसी है, जो सामने सब बातें आ रही कि जो स्कूल में ये जो घटना घटी, वो स्कूल भारतीय जनता पार्टी के लोगों के करके ये घटना दबाने का, इसकी एफआईआर नहीं होना चाहिए, इसकी कोशिश की गई। ये साफ साफ दिखता है। नहीं तो ऐसे संवेदनशील, इतने सेंसिटिव मामले में एफआईआर दाखिल तुरंत होना चाहिए और तुरंत होता है। करके मेरा माजी गृहमंत्री, ex home minister के नाते मेरा सवाल है शासन से कि 13 घंटे राज्य शासन ने या 13 घंटे पुलिस स्टेशन में एफआईआर दाखिल करने के लिए क्यों पुलिस ने लगाए? किसका दबाव उनके ऊपर था? किसके दबाव के कारण एफआईआर दाखिल नहीं किया गया? और ये आक्रोश सर, जैसा कि आपने कहा कि जनता के आक्रोश है, तो कई लोगों का मांग है कि कैपिटल पनिशमेंट दे दी जाए, कई लोगों का ये मानना है कि fast track court का गठन किया जाए, तो आपका इस पे अभी इंक्वायरी कमेटी बैठी है, इंक्वायरी कमेटी उसका जल्द से जल्द इंक्वायरी करेगी और फास्ट ट्रैक पे केस चलाना चाहिए। कल आपने देखा जो आक्रोश वहाँ पे था, लोग जब वो क्या बोल रहे थे कि फांसी दो, फांसी दो। लेकिन दुख की बात है कि आज के कानून में इस प्रकार का कोई प्रावधान नहीं है। आज के कानून में, मैं जब गृह मंत्री था तब हमने एक कायदा लाया था, शक्ति कायदा, उसके जरिए बच्ची के ऊपर अत्याचार होता है तो शक्ति कायदे के जरिए उनको फांसी दी जा सकती है। ये कायदा मैं गृह मंत्री था तब हमने लाया था। उद्धव जी ठाकरे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री थे, 3 साल पहले हमने उसको कैबिनेट में मंजूरी दिया, हमने विधान परिषद में मंजूरी दिया, विधानसभा में मंजूरी दिया और पूरा कायदा मंजूर महाराष्ट्र शासन ने किया हमने। और कायदा मंजूर करके हमने केंद्र शासन को मंजूरी लेके भेजा। केंद्र शासन को भेजने के बाद में 3 साल से, 3.5 साल से हमने जो शक्ति कायदा तैयार किया था, वो वहाँ पे उसके ऊपर निर्णय नहीं हो पाया। बार बार हम विधानसभा में सवाल उठाया है, भारतीय जनता पार्टी के नेता को पूछा है, हमने ये पूछे, भाई, आपकी सरकार दिल्ली में है, आप कोशिश करके जल्द से जल्द शक्ति कायदा जो वहाँ पे पड़ा है निर्णय के लिए, उसको जल्द से जल्द केंद्र शासन से मंजूर करके लाइए। लेकिन अभी तक केंद्र शासन ने उसको मंजूरी नहीं दिया। हमारी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से गुजारिश रहेंगी कि उन्होंने अभी, कम से कम अभी इतनी घटना घट रही है, बदलापुर की घटना, सिन्नर की घटना, बालापुर की घटना, ये घटना घट रही है, जल्द से जल्द जो प्रलंबित वहाँ पे जो कानून हमने जो भेजा था वो प्रलंबित है निर्णय के लिए, उसको जल्द से जल्द केंद्र शासन से मंजूर करके लाना चाहिए। और उसका इम्प्लीमेंटेशन जब महाराष्ट्र में होगा तो इस प्रकार के अत्याचार करने की किसको हिम्मत नहीं होगी, क्योंकि वो कायदे में, शक्ति कायदे में फांसी देने का प्रावधान है और उसके कारण किसी की हिम्मत नहीं होगी कि इस प्रकार का अत्याचार कोई लड़की के ऊपर करे या महिला के ऊपर करे। Enka news aro updates pai thakibole sai thakibi NLTV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.